Laithane chalkisa sekang jom pujola pias be khobja khomu kuchu kamio khoroksa omor soksuya beri besano khorokba jola besaro phan ke rep khlaikya koktoma thumnai rok sawi bo mankha Sonali Jamatia bini dol sampari Jamatia sorop beraina thangtiniwo sampari Jamatia ni bini kumui horni atao jala malainani talang thamani bai achalano hamjaiya mani bai khorokba jola rok phaiyi phan ke rep khlaikya khorokbani bisingo khoroksa Romjaka Santosh Deborma kita pun naik tong di coya kerei dal bitan news habanok ni bekerja. Kapani tahutai bohusong seng tini phai sopaikya dal bidan news entertainment bisingtui seng tini saima lainai miani salo Sonali Jamatia pajona celabai rap kotor rap khajaka belai wana ma singsa om haikeno seng tini borong ni nukhongo tini phai sopaikya bini pi bai koklam kisa salanya ni bagai bahai ke rap khajaka tamungi rap khajaka obono seng tini bobanyo kok saina lenai acha je Sonali rap khajak mani amo ki tamuni jare rap khajaka bo hingga ke bini dol bai bini dol sampari bai brong nogo beraina hne thangmani biang nogo ta tarang jang laika am tos ang rap khajaka o bini dol bai bini dol sampari bai beraina hne brong nogo tarang thangmani ko hingga ke boro biang bo thanglaika jeng to sihoria hingga ke boro ay saka bo khak thanglaika hingga ke mo mithai khaine cholaro bai ngata malai laika malaine aja kono rep khajaka aro ki yo sampari choro ka tamni bagai bokhe beraina ni talang thangka o bo hingga kita boro school thasa boro laija pura pori tongayo bo class school pori bo taklai class 8 bo school pori boro sama bazar school acha je o rap khaine rok ngake khorok busu pajo na hne khonauta jangga ke o rap khaine rok bo kamini ayang lungtang sorani longtang sorani na acha angka tabu nang je rap khajak nai ki bokhe bo jaga sokya tabu bo tabuk jibiwo tini bai hot nei kai kha jibiwo ho ning khana acha je o rap khajak mani nugui mani khe sabo bahai ke nugui lai khamo borok nugui nai hinga ke ioroni mama sorok si sai manchi nai borok se nugui nai ba amo ki man salo da nugui horo da nugui horo nugui kha horni 11ta somayo bo ang chokpai noko chokpai khata mane lengjak da nugui na tamu lengjak da nugui kha ang basu sihori yata ang bo nogo sibola angka nang tabu lokorok no tam kok kasana musung je sini news ni bakhakte amona ani kasarman hinga ke hai norok to sini nukung hokong rok bo nugui tongkhana tei je biwa thangi tongnai rok bo haino maiti masaya rang puisa koroi nogo hanjo hotat chaklaini borok thanglai mani mano sosaoini horni 11ta somayo hingga ke rang khokjaba borok ta korilai masaya manung ya matai engi tonglai jak borok tapo emne mane doctor nanya ni sudon che rang bialong tong hatana emne bin babu ka tamoro khaiba samu bini babu hingga ke samung hasira samung khlaio angka nang tabu je haseni lokorok no je suktui mane ani manaino aipa nini manain kalanya blena ang bini pi nang bin pi sekalai na acha angke abun tan mane nang lokorok no abun kok kesar man tara mane haseni lokorok no je suktui khoksa khongni yamono rimana bagai de khasa nai rong hingga ke ba asa kore hinu kutong hingga ke khoksa khongnei chopa wi ma hingga ke asono hamjakta andara sorobota bo nogo kifil mayangi tongkha ya farang kerini bagai mo hata angka wa kami ni mung khatamsa mo hingga ke khomo ko chopara kalayo somro bazar chai mungke ani mo hingga ke poti Jamatia nang ki o jaga ninda na khatamu angko oroni no hamjak thangkata bo kami hamdu thangka bisra onjogo acha
Hingga जों खोनाय मांखा yang je Sonali Jomatiani bini pini खुक्तै बाहाय बाहाय के रेप खाइजाका तामनि जारै रेप खाइजाका bo full detail no sai khnarka hingke tai kaisa boroni nukhungni ingui bo kok kwcharkha boroni nukhungo tabuk belai kheno jingjal bialo klai tongkha GB hospital o klaiui rang khokchapa no kwrikha chubanani bagui hasteni lukurokno boroni nukhungni ingui koikha hingke naitongdi dalbidal news entertainment singtui jotono khunukha.